badan, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session, mungkin kita buat untuk Batak. Memang lebih senang buat referensi Bogar, ya. Udah follow kita dan juga. Untuk Amang JP Simanjuntak, alai saotik nai, Mamang. Sonari on tong kan, ndang na diantusi be sebenarna makna ni tandok i, makana na di balakang i nga dihintang be tandok i, ndang dihunti be, Amang. Alani do asa tabuka dison kan, ima masuk. Oke, berikutnya kita berikan waktu dan tempat untuk Amang Royal Sinaga. Horas, mauliate ma di hita saluhutna. Horas, Amang. Nian sandok nunga tung godang taringot hu judulta on tandok, hita ma marsibaen pandapot. Molo au marpandapot tuson, tandok on idia do targoar tandok? Molo au marpandapot, asa digoari imana tandok, tontu adong sada parsaoran manang pe ulaon i angka na markeluarga manang pe na marhulahula marboru di atas. I do umbahen na digoari tandok. Ai anggo andorang hatiha di jabu imana manang di tonga ni bagas, digoari on balbahul. Balbahul na metmet, na balga. I do goarna. Alai molo dung do diboan hu paradaton, gabe tandok ma goarna. Antong aha do umbahen na didokkon on gabe tandok hu paradaton, hu sada ulaon asa digoari on gabe tandok? Na patuduhon sada parompuan manang sada pe borua dohot ama naung hot marrumah tangga. Naung adong do sada rumah tangga laho hu paradaton i, laho hu parsaoran i, laho hu parjumpaan i, sada rumah tangga si parompuan dohot sada ama naung gabe hot halahi nasida mambuka rumah tangga. I do umbahen na gabe digoari on di sada ulaon, di sada parsaoran gabe tandok. Antong andorang so disi, molo di tonga ni bagas do imana hape, manang pe di tonga ni jabungku ningku ma, di tonga ni bagashu, molo hudokkon hu gellengku, buat jo balbahul i bah, i do dohononku, balbahul do goarna, adong ma balbahul na gelleng, adong balbahul na balga. Jadi marragam do balbahul on, adong do on dibuat sian bayon, bayon on pe marragam do goarna, adong do bayon loging, adong bayon situdu, adong bayon pandan. Sian i do partudosan i dipangke hu sada ulaon, molo hujujung sada tandok sian pandan, tontu nga balga be di on. Molo hupatupa sada tandok na naeng mananti sada panggual manang pargonsi, hajut do goarna. Ndang i hajut na gelleng. Alai tong do i balbahul do goarna i, balbahul na gelleng. Antong molo pandapot sian au, taringot hu tandok on, na patuduhon hadirion ni hita halak Batak i do mandompakkon sada ulaon, parompuan i nunga be hot gabe ina manang pe partonga ni bagas, nunga hot be marrumah tangga. Alana ditalihon huta pe nuaeng, molo sada na marbaju dope imana, tung so tapatolap do i hu sada loloan manjujung tandok. Dung pe hot imana marrumah tangga, aso talup imana manjujung tandok i. Jadi songon i ma pangalapation niba manang pe panimbangion taringot hu tandok on, na patuduhon do hadirion ni sada-sada parompuan manang pe sada ama naung hot di rumah tangga nasida. Naung hot do rumah tangga, patuduhon hadirion ni nasida. Taringot nangkaning pangisina i, nunga sapat satolop ma iba dohot dongan, di pandapot naung binahen ni amang Sikombur hatorangan i, boi gabe taito non gabe dalan ni hangoluan do tandok i. Tarsongon i ma panimbangion sian iba, molo tung jempek pe hatorangan i, rap ma hita pabidang-bidangkon na tinuju ni tandok on, dipajongjong sada ulaon, hadirion niba ma i pataridahon naung hot do iba di sada rumah tangga. Tarsongon i ma amang di angka inang. Pandimbangon sian iba, pinatampe ma tu host. Oke, terima kasih amang. Tamba muse ate, goar ni tandok on bahulbahul, tandok dohot gajut, sesuai dengan lokasi di mana dipakainya. Oke, luar biasa. Oke, berikutnya kita serahkan waktu dan tempat untuk Amang Ara. Waktu dan tempat kita persilahkan, Amang. Horas, horas ma di hita saluhutna. Horas, Amang, horas. Au marga Sihombing Borsak Junjungan, boru ni raja i, boru ni Situmorang, boru Situmorang. Mauliate ma di hita saluhutna, alai sebelum pasahat, host. Ya. Nunga habis be sude. Nga habis. Nga dipandok angka amanta raja nangkiningan sude, ba, holan manambai otik-otik nama rade. Boi, Amang, boi. Molo sian au, rupani tamba ni naung nidok ni angka dongan. Boasa bahulbahul, boasa tandok, boasa bahan ni on sian baion. Parjolo hudokkon, boasa bahan ni on sian baion, ingkon sian baion do. Harus. Alana, molo tandok on, baion on, bahulbahul on, na jolo, molo mambaen boni ni eme, natuatua, di hita an, ingkon dibahulbahul manang na sian bahan baion do. Dibaen ma eme na marlundu tu bahulbahul on, baru pe dirondam ma i di aek. Manang na di aek na mardalan. Ungkatop do annon marurat. Ungkatop do annon tubu imana di bahulbahul on daripada di tempat lain. Misalna dibaen di hudon. Daong. Dibaen di ember. Daong. Alai molo di bahulbahul imana mambaen boni, sangat-sangat baik dan sangat-sangat mudah untuk berkembang. I ma jo molo sian bahan ni bahulbahul. Paduahon, boasa na jolo dibaen angka natuatua i, angka ompunta na jolo, boasa ingkon boras. Boasa ndang na angka na asing. Alai bijak ompunta na jolo ibaen sian boras, pertama, ala hita sian bagian agraris pertanian, ba, dibaen ma i sian bahan-bahan sian hasil pertanian, khususna boras. Artina, paduahon, boi saling membantu. I ma molo na niantusan. Patoluhon, boasa sian hulahula on. Boasa sian hulahula dohot dongan tubu na boras on. Molo boras, on ma na mangkatahon pasupasu. Anggiat gabe boruna. Anggiat hatop dililiti andorna, dililiti andorna. Anggiat tubu anak dohot boru. I ma pasupasu marhitehite boras on. Alana molo ni pingkiran do boras on, sian dia do on, i ma sian eme na marlundu nangkining, dibaen ma on gabe boni, disuan ma muse on. I do na huantusi manambai sian angka dongan, alana unang mulahula annon nga ipandok angka dongan nangkining ba, i ma ra tambana sian au. Intina bahwa sian bahulbahul, sian baion, alana di baion do, di bahulbahul on do ungkatop tubu jadi boni ni eme i gabe tubu. Paduahon muse, ala di daerah agraris, ba, saling bantu, saling tolong menolong. Molo i di kehidupan Patoluhon, pasupasu ma on sian hulahula, sian parboru. Asa anggiat hatop dilili andorna maranak dohot marboru. Kemudian, nangkining disinggung saotik masalah na mamboan ingkon ina. Iya. Alai on nga tanda tanya nuaeng di ahu on. Nga godang hubereng ama na mamboan tandok di pesta. Di Medan ahu nga hubereng ama-ama mamboan mangkapinton tandokna, ala so boi dohot ro ina i. I ma ra sian ahu, kurang lebih hita di angka dongan. Mauliate, pasahat hami muse tu host. Oke, terima kasih Amang. Untuk Amang Ara mengenai pendapatnya mengenai tandok ini. Oke, jadi di sini kita sudah membahas untuk pengertian daripada si tandok tersebut. Kemudian juga tadi kita sudah bahas isiannya, Amang Inang, ya. Jadi mungkin akan, ya, sebentar. Oke, jadi ada pertanyaan dari Amang Tampubolon sebelumnya di sini. Yang pertama, dan ada pertanyaan kedua dari Amang Datu Tarobo, ya. Oke, jadi pertanyaan yang pertama dari Amang Tampubolon. Jadi molo nga monding soripadana, mamboan tandok do amanta i molo ro tu ulaon? Ah, i ma sungkun-sungkun sian Amang Tampubolon. Berikutnya yang kedua, pertanyaan dari Amang Datu Tarobo. Jadi molo eme di ulaon saur matua, antar songon dia ma muse lapatanna? Tadi sebelumnya sudah dibahas oleh Amang Kombur, cuman mungkin Amang Datu Tarobo ini baru masuk mungkin, Amang Inang, ya. Oke, jadi kita berikan waktu dan kesempatan untuk Amang Sopuaron untuk menanggapi untuk pertanyaan daripada peserta. Nanti untuk pertanyaan berikutnya akan kita berikan lagi. Oke. Halo, Amang Sopuaron. Sambil jo host, kirimhon jo 50 tu Bang Tanjung on, so las rohana. Boha inna? Lagi mambaen kopi haroa Amang Sopuaron. Daong. Oke. Nah. Oke, ya. Jadi mauliate, nangkin memang ndang hupatandaon dope margangku, au marga Marbun, Inang da. Ya, tu amang nami. Jadi nunga bahat nangkiningan pendapat tentang tandok. Jadi di awal, nah, au mangida sian apa isinya. Nah, jadi artina boti, Inang. Host. Ya. Batak dan bahasa Batak, boi sajo do objeknya adalah satu, tetapi penggunaannya, ya, berubah nama dia. Nah, i do tong. Jadi, songon i nangkiningan, tandok on molo di Jawi didok nangkin bahul-bahul, didok parindahanan. Fungsi. Jadi, lebih dominan ke fungsi. Tandok diboan di ulaon Batak. Ulaon Batak adong dua. Ulaon mangolu dohot ulaon, saya pakai ma istilah ulaon mate. Ulaon mangolu dohot ulaon mate. Jadi molo di ulaon mangolu, isi ni tandok i boras. Molo ulaon mate, isina eme. Lepas sian mungkin nangkin dipasahat Amang Kombur soal eme, ditegaskan eme na songon dia do, eme na marlundu. Marlundu adalah padi yang bernas. Jadi dia bakal didok hata marlundu, dia bernas, bisa dijadikan benih. Nah, tumbuh benih jadi boni. Jadi dari lundu ke boni. Ulaon na mate di Batak dimulai adalah ulaon sari matua dan saur matua. I do ulaon na mate di Batak. Jadi barisan hulahula dan tulang yang membawa padi, didok ma i liat. Barisan, berarti molo liat di ulaon na mate. Barisan pembawa beras, didok ma i uduran. Jadi i do na dapothu, na niparsiajaran, na niteliti antara uduran dohot liat. Batak membaginya. Jadi kemasan yang na dipake i ma tandok, ya. Jadi di aksara Batak kita sepakat, huruf K sebenarna ndang adong di hata Batak na polin. Nah, jadi alani pengucapan, perubahan bunyi, gabe adong huruf K-na. Tandok, artinya didok tando berarti bernilai. Tan itu nilai, bermakna, berisi. Jadi i do asa didok tandok, bahwa dia dibawa di hajatan ulaon Batak. Apakah itu ulaon mangolu atau ulaon sarimatua. I ma pendapat. Jadi barisan pembawa ini liat atau uduran. I ma host na boi niguruhon, niparsiajaran mengenai budaya Batak. Ndang adong simbol masuk tu simbol, songon na dipasahat ni host nangkin, bahwa tandok itu disimbolkan. Kalau Batak menyimbolkan, simbol dalam bahasa Batak adalah ragi. Ndang adong ragi ni tandok. Jadi ndang adong ragina. Ulos do adong ragina. Biasanya molo nga adong ragina, adong nang tuhona, hukumna. Hukum Batak ada. I ma didok tuho. Tuho adalah hukum atau pedoman kehidupan Batak. Jadi ragi simbol na adong di ulos didok ma i ragi. Simbol na adong di sopo, rumah adat Batak, didok ma i gorga. Jadi itu i ma padananna. Jadi tandok itu memang dari segi estetika saja dan dilihat dari juga fungsinya, bahannya memang bagus dan bisa steril bahan yang dimasukkan. Alai ndang masuk di ibana ke tuho. Molo adong do ragina pasti ada tuhonya. I do molo au mangida, dia adalah hanya di pandangan estetika. Isinyalah yang menentukan bahwa itu menjadi tando. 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 Karena kalau tidak di ulaon Batak, dia tidak disebut dengan tando. Dia akan menjadi bahul-bahul, dia akan menjadi parindahanan, dia akan juga lain-lain sesuai dengan fungsina. Padahal objeknya sarupa, alai molo dibuat tu ulaon, berubah nama. Sarupa do i, hubaen analogina, na piga-piga hali hupasahat di angka pertemuan, baik informal, dalam bahasa Batak, adong do andilo, adong do hadangan, manang jotjot hadang-hadangan. Padahal bahasa Indonesianya adalah sama dengan tas. Alai berubah fungsi on, berubah fungsi tas ini sesuai dengan kegunaannya. Molo hubuat do tas on tu balian, jala di bagasan tas on kebutuhan laho tu balian, kebutuhan sarapan, keperluan untuk tu balian, hadang-hadangan ma goarna. Alai molo laho do au papungu bahan-bahan obat, maka tas yang tadi Molo isi ni bahan tas i adalah ramuan, maka andilo namanya. Songon i ma Batak membedakan, sehingga Batak itu sangat menghargai kata. Jadi, hata do siboraan. Nah, dengan bahasa Batak populerna, hata do parsiboraan. Jadi, di hata i do ibana Batak itu, makana Batak apa yang dinyatakan itu kan bernas. Sarupa dohot umpasa. Umpasa adalah kata, kata yang bermakna. Nah, jadi songon i do dalam penghidupan Batak dan menggunakan setiap objek yang dipakai. Songon i nang makanan. Hubaen analogi satu lagi. Contoh, pahu. Pahu adalah sayur untuk dimakan. Ini pakis ma bahasa Indonesiana. Pakis juga, kalau dipakai ini, pakis ini menjadi bahan obat, ndang dohonon pahu. Alai didok ma i indot. Jadi, objeknya sama, kegunaannya berbeda, namanya akan dibedakan. Begitulah Batak dalam kehidupannya. Jadi, Batak pedoman hidupnya tu ho, dalam kehidupan sehari-harinya ada ugari. Jadi harus dibedakan, ugari Batak itu bisa fleksibel mengikuti perkembangan, tetapi tu ho Batak adalah baku. Amin. I ma na dapot tu na niguruhon amang, manungkun iba tu angka na tua-tua, dohot nang pinarsiajaran sap 5 taon on. Boti ma jawabanku singkat mengenai bagaimana Batak dengan katanya. Jadi, manat do Batak mandok hatana. Tidak sembrono. Asa i bernas, asa menjadi. I do di akhir setiap mengatakan umpasa, i ma tutu gabe mainon. Dan itu pasti terjadi di zamannya. Jadi sonari hita nga ragu dengan apa yang kita ucapkan. Ba jotjot ma ndang jadi. Iya. Alai angka ompunta i, molo nga dipasahat umpasa, itu pasti jadi. Jadi, yang menyampaikan umpasa ada juga ketentuannya. Holan ama na tua-tua, baoa naung hot ripe, i do boi pasahat umpasa. Songon i ma pandapothu, mungkin hurang lobi boi hita saling diskusi. Mauliate di host nami. Ya, terima kasih, Amang. Hai teman-teman Ellatour Batak Unique di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unique. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.